Es en Arle que venèm uèi per la setmana Convivéncia, que se vòu art dau partatge e partatge de l'art. A l'entorn de Jan Colomina e de Catarina, una còla de benevòles bastís dempuèi 15 annadas aquel eveniment, coma la Viviane Rousse, qu'a creat l'album anniversari que fa veire la riquesa di programa. Convivéncia de 2016, ne vau aprofichar per presentar la Guilène que parla provençau tanben. Es un jorn qu'es dedicat per l'occitan provençau emé Provence Occitanie. Depuis le début de Convivéncia, en 2002, nous avons un pôle Provence Occitanie et tous les ans, nous avons un spectacle en occitan, que ce soit en languedocien, provençal, basque ou autre. Cette année, c'est avec Guylaine, donc nous parlerons en provençal. Il y a une région, je ne sais pas si vous l'avez entendu, de l'autre côté, de l'autre aimant des roses, qui a décidé de se nomenar Occitanie. Eh bien, nous, on emploie ce mot déjà depuis 15 ans ici, Provence Occitanie. Ce sera peut-être le nom de notre région un jour. L'espaci Léon Blum aculhís un public nombrós a l'ombra di platanas. Una mòstra de fotografia nos fai retrobar lis artistas ja venguts, coma la Delfina Aguilera que canta li trobadors, lo Miquèu Montanaro e si flaüta embelinaira, la Lisa Gròs e si conte regionau, lo Gian-Mario Carlotti e si cançon e tant d'autri encara. Siáu fièra de vos presentar l'espectacle, la creacion Fièra, e qu'aqueste còp que vòu dire foire, e que se prononça à la marseillaise perque Guylaine es de Marselha, fièra, avec un E, fièra, coma aquò. Donc Guylaine es ja vengut au festival que nos aviá fach Salien, l'òme du sel, e nos aviá cantat de cançons tradicionalas tanben. Ara se faràn plaser de nos contar de personatges que son mai que mai originaus, levat dau cabaret marselhés dau sègle XIX. Siáu portairitz ben galhard e me'n flati, 500 quilòs botats mi fan pas paur. Es ieu, mestier, que carregi lei dati e fau tremblar totei lei ribairas. Siáu Cati, la portairitz tan crana, lei pòrtafais sabon totei mon nom. Mas siáu nomada pertot la cacana e m'amenon sovent au cabanon. A Gèna, Gèna, mon país, èri la bèla filha. Ara siáu de Marselha, la crana portairitz. A Gèna, Gèna, mon país, èri la bèla filha. Ara siáu de Marselha, la crana portairitz. Guylaine Renaud, siás sus l'empont amé Fièira per Convivéncia. Fièira, son quatre filhas sus l'empont. D'onte venon li filhas? Alors, la primièra es Magalí que jòga de la clarineta, de Marsilha. Rita Macedo es de Tolosa. E Claire Luzzi, a la mandolina, ven del nòrd del Vaucluse. sou brasileira. Je suis venue avec ma famille, qui jouait de la bandolina d'ailleurs, qui était invitée pour faire le carnaval de Toulouse, c'est en 86, et donc par des militants occitanistes, si je peux dire comme ça, en tout cas de la langue à l'époque, voilà, qui a amené, qui voulait faire un carnaval, quelque chose de différent. Donc j'ai été accueillie à Toulouse par des gens qui parlaient occitan, hein, et qu'à l'époque, je parlais pas français, puisque j'ai appris en France, donc on se parlait en occitan. Enfin, ils me parlaient en occitan et nous, on répondait en portugais. Et on se comprenait davantage que si eux, ils parlaient français, parce qu'il y a beaucoup de similitudes entre la langue occitane et le portugais. Marcabrun, Marcabruna, foguèt faita entà la luna. Ja non saps coma se decrona, escotatz, que jamai s'engarcèt una, ni s'engarcèt d'amistats. Que jamai s'engarcèt una, ni s'engarcèt d'amistats. L'amor es tot en faucèra, pren lo mèu, daissa la cera. Per la dona la pera, escotatz. Guylaine Renaud, voilà, qui m'a invitée à venir les rejoindre. À l'époque, on n'était que trois, avec Patrick Vaillant, à faire un projet sur le marché de Bèucaire, voilà, qui a eu lieu 2012. Voilà, c'est la première fois qu'on a fait ce projet, qui après ça a grandi, s'est transformé, s'est modifié. Uèi e jorn dormit plus per saupre me tirar de se me vesiáu passar dessus lei promenar. En marchant tot lo jorn fau me repetir se m'arriba pro sovent dins ma fabrica, per me cromatica per qui la tremonta e vau picar de nas au fana au cana. Ah, mon Dieu, que de soucis per ganhar la vida sana. Ah, mon Dieu, que de soucis pour gagner cette chienne de vie. Fièra es una mesclada dei tèxtes dau musical occitan de Marsilha e es una mesclada de tèxtes de Brasil, del Nòrd-Èst, que Rita a menat dins lo projècte. E content dau destin, diguèt: Viva la soca! Beguem a plena boca e cantem lo refrin. Lo vin, viva lo vin, lo vin, viva lo vin, lo vin. Aqueu plan metut de la vida. Lo vin, viva lo vin, lo vin, viva lo vin, lo vin, lo vin. Lei Ponches Negres es un tèxte que ven dau musical marselhés, coma Jan lo Pipo, La Crana Portairitz, e la Fièra de Bèucaire es una creacion per Fièra, per lo projècte. Lo musical èra un genre que un lieu, les cabarets, l'Alcazar, èra un musical. Musical, Palais de Cristal. Passons des racines, créateurs d'oasis. Lei paròlas, es mon mèstre, mon grand mèstre Claudi Barsotti que me les a donat, que a cercat per ieu, e ma que se pòt trobar dins leis archives departamentaus a Marsilha. Convivéncia es tanben una scèna dubèrta. Jean et Catherine, les organisateurs du festival, et l'association Attention Culture nous ont demandé de faire une petite sélection parmi les artistes qui répètent ou qui enregistrent dans notre studio. La richesse est dans nos cœurs, eux la veulent en espèces, la duchesse veut sa liqueur et nous tenir en laisse. Frères vont changer mais finiront par couler, on les laisse faire, j'ai su faire la différence entre faux et vrai frère, la richesse est dans nos cœurs, eux la veulent en espèces, la duchesse veut sa liqueur et nous tenir en laisse. Frères vont changer mais finiront par couler, on les laisse. Paratge. Lo patiment. Mon còp de còr es convivéncia coma mot, un mot que ven de l'espanhòu, mai qu'ara se practica en Provença, en Occitània tota. Perque dins la convivéncia toti son egaus. I a pas un qu'es mai que l'autre, que siegue per cosinar, per presentar d'artistes, per legir, per tot çò que se pòu faire, toti son sus lo meme plan, e es lo plaser de partejar ensems quauquarren.